Bé muid ag foghlaim cúig Fhíric Faoi Thruailliú na Farraige. Micreaphlaisteach Ólaithe Breosla intiise Creachadóir Aigéan Fhíric aigéan. Tá cuid den phlaisteach san airge, beag nach féidir fheiceáil. Micreaphlaisteach a thugtar sin. Tá na cáithníní plaisteacha sin beag nach féidir fheiceáil leis an súl, ach fós féin cruthaíonn siad fadhbanna de Ainmhithe a ichin éiad sa himpiste. De réir a chéile, bristir síos an plaisteach a bhíonn san aigéan. I bísí níos slú, maiall tholas na gréine agus de bhrí go bhfuil se chomh fud na háite ag na tonta. Tá tionchar ag Micreaphlaisteach an saol muirí fad, agus tá ólaithe fós ag iarr an tionchar sin a theis. Fhíric a dó. Tá oileán atá dinta de Thruailliú le fáil san aigéan. Tá ceantar an a thugtar Mórcheantar Dramhaíola an aigéan ciúin. Atá trí airad chomh leis an rang. Tá Dramhaíola an as fud an dam. Atá bailí le chéile ag na tíidí ag garn mór atá cosú le heileán. Tá taide a dhéanamh ag ólaithe agus ag gníomhaithe, agus tá teicneolaíocht a chruthú acu chun an Dramhaíola seo ó bháilú agus a bhaint amach as an aigéan. An sin, déití í a aigéan chun an tionchar atá aici an saol muirí a laidú. Fhíric a trí. Cúis mhór imní go fada is amháin le Thruailliú Aigéin dúirte ola. Is breosla iontaise abhalla a úsáidtear chun innearla a chomhtú agus chun plaisteach a chruthú. Go minic, fátar sa talla os cían rinneal na Farraige, ach fátar is síomhanna os cían na talún freisin. Nuair a phléascadh pipi a iomprann ola faoin Farraige, nó nuair a thaonn sancéir a iomprann ola os cían na Farraige go tún páil. Ghlaachtar lena lehéid mar thuirte ola. Is dúirte ola ceann na cosanna is tubaine de Thruailliú Aigéin. Déitach an ola éisc agus aonmhara a dhéanann iirecht brethir éisc a phluacha, rud a dhéanann go leor domaiste den saol muirí i gceantar. Ach téan fórmhór na thola a théann isteach san aigéin, isteach an trí scithe ón talamh nó ó bhunagar seachas dúirte mór. Ní ghuirtear a thart dóigh fan géad den ola ó ghuirtear isteach san aigéin i ritúbaiste mór. Fhíric a cethair. Sílan riant Ainmhithe mara gur creach an plaisteach, agus ichin siad Ichin creachadóir mara go leor cinealacha creiche, crochanna agus méideanna éagsúla, de bhrí gur spísis éagsúla í éisc. Ar an drochur, cílann se sin go bhfuil se an éasca cáithníní agus píosaí plaisteacha a ithe, seachas bia a ithe. Ichin thugtar málaí plaisteacha go minic, mar hampla, go gapan siad gur smugairle rún atá an. Líanann na málaí plaisteacha seo a mollag, rud a chiallaíonn nach féidir ó ithe, agus nach bhfuil aon luch cothaíoch a fháil acu. Rud a chiallaíonn go bhhain an saol muirí bás den ocras. Fhíric a cúig. Bailach éasca chun cabhrú leis an aigéan brúscar atá ar an trá a bháilú. Is féidir le gach duine difriocht a dhéanamh trí cúpla rud beag a dhéanamh. An chéidir eile a dtugann tú cuairt ar an trá, cin fáil nach mailann tú cúpla píosa brúscar a eicinn tú, ónas nach méid se dul isteach san aigéan. Cur éon brúscar a thugann tú leat I musca brúscar nó bhála leat nuair thugann tú cuairt ar thrána, agus den iirecht gan úsáid a bhaint as plaisteach éon úsáide. Is bailí iad sin ar fad is féidir linne úsáid chun Thruailliú Aigéin a laidú. Tásúlam gur bhain sib tainmh as an cúig Fhíric sin faoi Thruailliú na Farraige. Feiceáil sib!